Lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Taradubi ahavar along District Industry and Commerce lapen Journalist Association for Assam Karbi Anglong District Committee atum pen Inter Partnership Development Program ajaimek kebipon. Lasonsi Chiti niphai kre-isi arni Additional Director of Industry and Commerce, District Industry and Commerce JAFA Karbi Anglong District Committee atum pen bangso amei kebipon along lakha throk Bithung Rengthama constituency keparlo Taradubi ahavar arat atum aphan bangso amei along kaningjepon ke rong aso atum kosonsi beha bepar lapen kaprek kaprek keklem pen kaidingpi kerengji ma lapen government along kosonsi abidi keklem kedam pensi kejoike pen loan kelong ketu kejoike jima aputhak bangso amei along District Industry and Commerce along officer atum pen rat aphan klardak alamthe than pachinipon. Lapen District Industry and Commerce atum along aron ateng pen loan apply dun pulote subsidy sitame rural atum 35 lapen urban atum 15 an subsidy longponji pusi officer atum ahin pen ningjepon. Lasi beha bepar keklem kedam aning kehang bangphu bangphi atum District Industry and Commerce asai hem along an pale dam pen ason ason a-loan apply pon longji, bangso along lakh hini pen abat sitame loan longponji pusi District Industry and Commerce atum ahin pen ningjepon. Lapen bangso a-loan ketu nangji aron lake ningkan phli, ningkan pho lapen ningkan kep an sitame loan atangka ketu pajutpon long. News Desk Report, Time News, Diphu. Ni Taradubi ahavar along District Industry and Commerce lapen Journalist Association for Assam, JAFA, thihek pen Karbi Anglong District pen chelangsi dak entrepreneurship aputhak awareness camp padoponlo. Lasi chorolo kadokave Taradubi ahavar arong arat do-an aphan sitame ke labangso ajaimek along nangchetong thek apot. Lasi ako puthot non tarik 13 arni entrepreneurship aputhak lata Jengkha along padoponpo. Lasi hadak sitame kadokave arong arat atum pen sitame nangcherap pachetong pu pusi ningthelo lapen kedamtang arni sitame nelitum JAFA Karbi Anglong District pen sitame ke health pen sitame penang an adim free medical health pidamlo, check up pidamlo. Lasi non thakthak ta non ke District Industry and Commerce penlo. Lapen kevangji lang arni sitame ke kaprek kaprek department pen collaborate si kopisi government scheme kedo-an ma rong arat along pale dam an aphan nelitum JAFA Karbi Anglong District pen ke chesik ponlo lapen cherap chetongdunpo pusi rilam thilam si ri bicheklo, kardom. Accha, la nanglitum JAFA dei. JAFA pen lapuson awareness kipidambom. Kalang. Non het abang ke la, pini abang ke la District Industry pen Commerce pen si pidam pulo. Lasi kopi akemang abang si nanglitum lahai department pen keklem ra la in pen koson puji ha la awareness kipidam nangkok alamthe. Oh, lalo, laso kipi nangkok atheke lalo, penang an atum abang ke non son ilitum arong Taradubi ahavar nanghuri nangkok atheke lalo, je penang an atum abang ke labang penang an government scheme chininedet titi, hem pen arjulongledet titi asonsi do. Lasi labangso along department pen ba ilitum JAFA pen chingvai chingsai si lason pulotangte rong arat atum a-scheme benefit chenon thekthedet pu laso kemang pensi nelitum ahavar tin sitame kahumri det aphansi nelitum chesiklo. Klardak scheme aputhak chiniji aphan nelitum un-an abang ke bor-iponpo. Pini labangso program ladak kedeng pon along ke nangli pen kachechardam kopuson ladak arat atum ale nanglongdunpo lapulo ma, ma latum pen kopine ning kehang hiram lapuson tong nangli pen kachechardam. Lalo pamo mai kedobom ahut abang ke ilitum penang an arat atum sitame ke kosonsi klem nangji ma lapen kosonsi process nangji ma pu penang an alam department atum arjulo lapen department atum sitame ke than paklarlo je kosonsi klem nangji ma pu lapen nelitum ningthelo dak bangso dak arat pen Taradubi arat pen sitame ke bang thom phli abang ke kekom nai tame bangso entrepreneurship pen awareness pen ale longpo pusi ningthelo. Kardom, neli men ke Munmun Ingtipi, ne pini dak meeting nangkedun pen, mane son rat de adahan, mane itum arleng atum son kacherap chethek pon longlo lasi, mane majok sitame laso program abang organize alangliphan choro-iklo. Then itum thekthedet, chokchedet, reredet pen man sitame alangtum mane amenang jongjong vangsi itum aphan time nangkipi lapen kosonsi bank pen kachingki nangji ma, kosonsi itum rat det chingthur nangji ma, itum arloso atum ta lapen mane son aning hang pen jongjong akam kethe choklem pen, choklem aning hang do atum aphan ason bank pen akerap do pusitame lapen itum Arleng kethe kiding kethek atum ta nangcherapdun, lasi halaso aphuthak apot nangthan apotsi mane neli ke ning arong parlo. Neli lamthe lapu-an cholo. Non ma nangli pen nangli jongjung kopine keklem pon lapuson do? Jongjung non ako ke avelang, mane neli ta matha ponbomsi do, kecheng ke neli la mane Congress adin ahut dak laso school matlo, MB High School along neli mane contract teacher hala computer employee klem 3 bosor. Halaso apotsi neli methang mane hem pine akesung dokok ajoine neli abangke mane ason che-o nangkoklo akam pen. Amat hem pinso atumsi min pusi mane hem neli ta osomar chepate lapen ninipi keso. Halaso apotsi neli abang ta hem apor chepi nangkok amatsi tikukrok asonlo. Ala lapen non puthot abangke ne nuvetsi mane osomar abang kethom chepathe adaitto nanglengloklo arpu abang. Lasi mane halaso a-process apot abang mane ne abang mane 3 bosor experience pen non abangke mane ne menang jongjung ason cha computer adukan mane charjabi pusi kamatha bomsi do, lapen pini arni abangke laso apot opportunity neli long nirideng vang asonsi ne chelonglo. Lasi ne halapu nipunulo sorkari gaonbura alangli pen mane laso meeting nangkapaklang pon apot mane choro parlo ning aklong pen. আজি আমি District Industries and Commerce Centre Karbi Anglong ডিফুৰ ফালৰ পৰা তৰাডুবি অঞ্চলত এটি entrepreneurship development কাৰ্যসূচী প্ৰগ্ৰাম এটা কৰিলোঁ। আমি গাঁৱে ভূঞে এইবিলাক প্ৰগ্ৰাম কৰি ফুৰিছোঁ এইটো কাৰণে যাতে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ যিবিলাক স্কিম আছে, ধৰি লওক PMEGP, PMFME, PM Vishwakarma, এইবিলাক স্কিমৰ জৰিয়তে যাতে গাঁৱত যিসকল ব্যক্তি, পুৰুষ, মহিলা, যিসকলে ব্যৱসায় পাতি কৰিব বিচাৰিছে বা ব্যৱসায় পাতি কৰি আছে আৰু আগবঢ়াব বিচাৰিছে, তেখেতসকলে এই স্কিমৰ বেনিফিট লৈ যাতে আৰু আগুৱাই যাব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি ৰাইজৰ মাজত আহি আমাৰ চৰকাৰী স্কিমছবিলাকৰ বিষয়ে ৰাইজক অৱগত কৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলক অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ চেনেলৰ যোগেদি মই সমূহ কাৰ্বি আংলংবাসী, যিসকল ব্যৱসায়ী আছে, উদ্যোগী আছে, যিসকলে সৰু সুৰাকৈ ব্যৱসায় কৰি আছে বা নতুনকৈ কৰিম বুলি ভাবিছে, তেখেতসকলে District Industries and Commerce Centreৰ লগত যোগাযোগ কৰি এই PMEGP, PMFME, PM বিশ্বকৰ্মাৰ লেখীয়া স্কিমবিলাকৰ বেনিফিট লৈ পিনে যাতে তেখেতসকলে আগবাঢ়ি যাব পাৰে, তাৰ কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা সমূহ ৰাইজলৈ। ধন্যবাদ। আপোনাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ছাইডৰ পৰা আগতে তেনেকুৱা প্ৰগ্ৰামবিলাক পতা হৈছে? হয়, আমি আমাৰ প্ৰত্যেক বছৰে আমি ব্লক লেভেলত আমি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰামবিলাক কৰি থাকোঁ। প্ৰত্যেক আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং আৰু পূব কাৰ্বি আংলং মিলি যি 11টা ব্লক আছে, আমি সকলো ব্লকতে আমি এনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যসূচী হাতত লওঁ আৰু ভৱিষ্যতলৈও এনেকুৱা ধৰণৰ কাৰ্যসূচী আমি লৈ থাকিম, কাৰণ এৱাৰনেছটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট, সজাগতাটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। আমাৰ গাঁৱে ভূঞে আমাৰ চৰকাৰী স্কিমবিলাকৰ প্ৰচাৰ প্ৰসাৰ কৰাটো বহুত জৰুৰী হয়, যাতে আমাৰ কৰা প্ৰচাৰ প্ৰসাৰৰ যোগেদি আমি কোৱা কথাবিলাক তেখেতসকলে বেনিফিট ল'ব পাৰে। তাৰ কাৰণে আমি সদায় এই নিৰন্তৰ চেষ্টা আমি আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰা চলাই যাম। আচ্ছা, আপোনাৰ এই যে এৱেৰনেছটো দি আছে বুলি আপুনি এতিয়া কৈছে, এতিয়া ৰাইজৰ ফালৰ পৰা কিবা ছাকচেছ ষ্টৰী আপুনি কিবা ক'ব পাৰিব? হয়, ছাকচেছ ষ্টৰী আছে। আমি যোৱা বছৰ কাৰ্বি আংলঙত আমাৰ 80+ মানুহে এই স্কিমটো এভেইল কৰিছে। ভেৰিয়াছ, কোনোবাই 1 লাখ টকা লৈছে, কোনোবাই 10 লাখ টকা লৈছে, যাৰ যেনেকুৱা দৰকাৰ হৈছে ব্যৱসায় বাণিজ্য কৰিবৰ কাৰণে সকলোৱে বেনিফিট পাইছে। গতিকে এইটো বেনিফিট লোৱাৰ অৰ্থটো, বেনিফিটটো এইটোৱে থাকে যে আপোনালোকক এটা ছাপৰ্ট দিয়া যায়, যোনটো গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা এটা ছাবচিডি হিচাপে থাকে। PMEGP স্কিমত 35% আপোনাৰ গ্ৰাম্যাঞ্চলৰ কাৰণে থাকে আৰু 25% আপোনাৰ চহৰ অঞ্চলৰ কাৰণে, টাউন এৰিয়াবিলাকৰ কাৰণে থাকে। নিশ্চয় পাইছে, আপোনালোকৰ তৰাডুবি অঞ্চলতো পাইছে। আপোনালোকৰ বেংকৰ, GBP বেংকৰ ওচৰতে এখন গেলামালৰ দোকান আছে, তেখেতেও 2022 চনত আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা স্কিম এটা লৈছিলে 10 লাখ টকাৰ, তাতো তেখেতে 35% ছাবচিডি পাইছে আৰু তেখেতে নিজৰ ব্যৱসায় বাণিজ্য আগুৱাই লৈ গৈছে। যেনেকৈ ধ্ৰুৱ বৰদলৈ তৰাডুবি অঞ্চলৰ তেখেতে ছাকচেছ ষ্টৰী হিচাপে হৈছে, আমি বিচাৰিছোঁ আৰু তেখেতে তেনেকুৱা ধ্ৰুৱ বৰদলৈ আৰু তৰাডুবিৰ পৰা ওলাই আহক, এইখিনি অঞ্চলৰ পৰা আৰু ওলাই আহক। আৰু আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট সদায় আপোনালোকৰ লগত আছে, আপোনালোকে আমাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টত আহক, আপোনালোকে নিৰাশ নহ'ব। ধন্যবাদ।